Tere ka minu poolt, hakkan siis pingsalt seda 7 minutit seal jälgima. Ja ega siis muud, kui hakkame asjaga peale. Et Kirjandustänava festival toimus siis 9. septembril, eelmise aasta sügisel, ja selle korraldas asutus nimega Tallinna Kirjanduskeskus ja ma selgituseks lisasingi alla kohe Tammsaare ja Vilde muuseumid, sellepärast, et tegelikult see Kirjandustänava festival oli ka selle üks eesmärk oli natukene tutvustada ka seda uut asutust, mille nimi on Tallinna Kirjanduskeskus, mis loodi 1. jaanuaril 2017 Tammsaare ja Vilde muuseumide baasil ja mille eesmärgiks ongi siis lisaks selle 2 kirjandusklassiku pärandi hoidmisele ja säilitamisele ja propageerimisele vaadata Tallinna kirjanduspärandit laiemalt. Et Tammsaare ja Vilde ei olnud ju ainsad kirjanikud, kes Tallinnas elasid ja meil näiteks praegu ongi 2 väga suurt autorit nagu Jaan Kross ja Mati Unt, kes tahaksid kuidagi jäädvustamist, aga samal ajal neid kirjanduslikke jalajälgi on väga palju ja nende kirjandusjalajälgede avastamine või selline esile toomine oligi meil väga mugav, sest et algas sisuliselt meie oma ukse alt. Te näete selle kaardi peal nüüd Koidula tänavat. Selles ühes otsas näete siis Anton Hansen Tammsaare muuseumit, mille aadress on samuti Koidula nimega Koidula 12a ja selle teises otsas nüüd siin nende katusekeste juures rohkem, küll teise aadressiga Roheline Aas 3 on Eduard Vilde muuseum, aga mõtteliselt paikneb ta siiski selle Koidula tänava lõpus. Lisaks siis nendele 2 muuseumile on tänav ise, kirjaniku nimeline, Kadriorus seal lähedal paikneb ka Kreutzwaldi monument ja mis võib-olla teeb veel selliseks eriti siukeseks, annab niisuguse kirsi tordi otsa, on see, et Koidula ja Poska nurga peal asub siis niinimetatud kirjanike maja, mis ehitati sinna 90. aastate alguses natuke sarnasel eesmärgil nagu Harju tänav 1, siis 60-ndatel ehitati, see ehitati siis kirjanikele elupaigaks. Ja selles majas on elanud ja elab ka praegu märkimisväärne hulk väga tuntud autoreid, nii et kokkuvõttes tundus meile, et see on kirjandustänav, et see on see koht, kust me saaksime alustada Tallinna kirjanduspärandi avalikkuse ette toomist ja mis on võib-olla veel väga oluline märkida juurde, et kirjandus kui niisugune ei ole ju väga avalik tegevus. Suurem osa kirjandusest loetakse omaette nohisedes kuskil tugitoolis. Suurem osa kirjanikke ütleb, et nende eluala on väga üksildane, et nad istuvad oma vanasti sulepea, tänapäeval arvuti taga, nii et seal ei ole väga palju niisugust avalikkuse kohta ja teisest küljest kirjandusklasikutel on veel eriti raske avalikkuses olla, sest et kui elavad kirjanikud saavad veel käia raamatukogu tuuridel ja kirjutada mõne uue raamatu ja seda esitleda, siis surnud klassikutel on see küllalt keeruline. Vaatame siis, kuidas meil see asi välja tuli, et selle video võib nüüd, see märk oli, käima panna. Korraldasime selle asja siis niimoodi, et sulgesime selle ühe osa tänavast autoliiklusele, kutsusime terve hulga mitukümmend partnerit siis sinna tänavale oma telkidega, oma programmiga ja selle, kuidas öelda, programmi idee me mõnes mõttes ammutasime Arvamusfestivalist, et me palusimegi partneritel ise luua oma sellised päevakavad ja oli tõesti väga palju erinevaid asju, et me ei kutsunud muide sinna igasugustki nännimüüjaid, et moosi ja hapukurki osta ei saanud, küll aga sai osta raamatuid, teatripileteid, sai kuulata muusikat, osa kirjandusmonumentide performance'ist, üks väga oluline asi, millega me festivali avasime, oligi Mati Undi nimelise pingi avamine siinsamas Kadriorus, et tähistada siis tema kohalolu ja mis siis nagu esimesel pildilt näha, kohe hommikul sai tõeks me jõudusunenägu, et vihma sadas, kujutasime ette, et kogu meie kuude pikkune ettevalmistus on läbi kukkunud, aga tuli välja, et Eesti inimesed on väga vastupidavad, harjunud suveetendustel käima ja on niisugused sääse- ja vihmakindlad ja neid absoluutselt ei häiri see, et vihma sajab, et osalejaid võisime kokku lugeda siis tuhandetes ja mis oli veel siis kogu selle ürituse juures või festivali juures eriti tore oli see, et kõik partnerid, kelle poole me kohe alguses pöördusime,
olid ideest väga vaimustuses ja võib-olla kõige olulisem, et ideest oli vaimustuses Kadrioru park, kes meile väga tõhusa sellise tagatise või toe andis ja lisaks sellele oli loomulikult meie jaoks väga oluline, et kohalikud elanikud võtsid selle ürituse väga hästi vastu, sest et me ikkagi sulgesime terveks päevaks ligipääsu nende kodudele ja me kindlasti ei tahtnud, et nad siis pärast meid vihkaksid, need 2 kirjanikumuuseumi, kes nende läheduses on, aga vastupidi, nad olid väga rõõmsad. Ja vähe sellest, väga sõbralikult suhtus siis üritusse ka meedia, et siin on valik meediakajastusi, hakkasime sellega tegelema varakult, et oleks eelkajastus, loomulikult alguses oli meie põhiline mure see, et saaks kõik praktilised asjad aetud, eks ole, et me saaks tänava sulgemise loa ja programmi paika, aga seejärel oli muidugi kohe suuri mure, et kui kõik sisu on paigas, et kas siis nagu keegi kohale ka tuleb. Ja kogu, üritasime siis käima panna kogu selle meedia ratta, mida meie nagu suutsime ette kujutada, loomulikult asendamatu on sotsiaalmeedia, Facebooki kaudu jõudis info ürituse kohta ikkagi 10 000 inimesteni ja nii eel- kui järelkajastus oli siis enam-vähem kõikides meediakanalites, mida võib ette kujutada, mida meie suutsime ette kujutada, need on kindlasti veel, muidugi oleks võinud kindlasti veel hullemini olla esil, et siin on kindlasti arenguruumi veel, aga võib-olla oleks ka siiski oluline teada, et kui, ma ei tea, lätlastel on 6 varvast, võib-olla neil on siis 4 sõrme, et meil seda 5 käe süsteemi isegi ei saanud tekkida, et töötaks nagu käsi 5 sõrme süsteemis, et meid oli nagu 4 tükki kokku ja kogu see sisu, tehniline pool, meediakajastus ja nii edasi tuli meil 4 siin kuidagiviisi kokku panna ja ellu viia, nii et ma siinkohal tahakski öelda kohe, et Kairi ja Annika Egle tõuske püsti, et aplodeeriks teile, et terve nende pere oli kaasatud sellest, isegi Kairi väike poeg käis meil aitamas telke üles panna ja ma ei tea, Egle luges ära, kui mitukümmend 000 sammu selle päeva jooksul. 40 000 sammu sai selle päeva jooksul tehtud. Nii et seda eelarvet ja inimressurssi meil eriti ei olnud, aga meie suurimaks rõõmuks inimesed ootavad juba järgmist Kirjandustänava festivali, mis tuleb 8. septembril. Nii et päris õudne on mõelda, et tuleb sellega juba tegelema hakata. Aitäh kuulamast! Aitäh, Maarja! Nagu Heiki Pärdi ütles, siis kirjutatakse aina rohkem, aga loetakse aina vähem, et kuidas mõjutab kirjandusloo vahendamist läbi muuseumide nüüd ja tulevikus? No see on probleem aga teisest küljest mulle tundub, et on hakatud teadvustama seda, et lugemine on oluline, et igasuguseid kampaaniaid korraldatakse aina rohkem ja kuna laste see, et peale kasvaks põlvkond lugevaid lapsi, et kuna laste kirjandusel läheb minust praegu hästi, siis nagu lootust on, et ma arvan, et lihtsalt tulebki kogu aeg seda teemat hoida aktuaalsena. Ja kirjandusfestivale korraldada. Just. Just.